Pakhangba langyan sei kauba lairikta Kangla da Ningthousingna Fambal Tongbagi sana Keirak Kakhtpada thongam nipa amana Pakhangba langyan sei asi saklaga phamthoroi humpu marina khumduna saknaba laisol isaine seireng asigi iriba mawongdi asumna iramme tubi pafal nungdagi lairel tauroi naiduna thoklaklase chirel langyal taret ma maira tandum oinadi ngalaklese sana thambal layongna chenglo mitpu langbadi karino se unbi safam nungdagi lairel tauroi naidune se hangkuno se tauroi naigi safamda sana thambal salakpa ningthire se sana thambal mawongda langyen taret mabuna thaugalle se Jahi cha tara nithoi tara humdoi aduwaidadi Manipur khunai lining laisol gi lamda ahong bamasak hanadagi khara thaithaраktuna mi singi wakhalda Ningthousingna mahi laimarel sidabi pakhang mana chingba kaya asibu thajana khurumnarame ariba Manipur gi sahitya gi ichel dasu seireng gi ichel asi leptana adumak matam gi khunai gi phibam amadi saktam adubu saithaduna tongan ba seireng kaya amasu irame matam masida ikibani haina launaba chinglon laihui pombirol sekning laimarel sekning pakhangba layen sei pudin laithak laikharol ningthorol na chingba lairik sing asida anganba matamgi seireng masak mapung phana uba phangi panjakriba seireng matek adumasu pakhangba layen sei koba lairik adudagi maitai Ningthousingna Fambal Tongbagi matamda sana Keirak kakhalakpa matamda saknaba sonaba seireng makhal amani